Къэпцӏыхужынущ уи макъамэр, хэт и цӏэ абы тезмытхами. Къэпцӏыхужынущ уи макъамэр, дэтхэнэм ар хуезмыгъэхьами. Упыгуфӏыкӏыурэ солъагъу, зы жыжьэ гуэр ухоплъызэжри, хэщэтыкӏыжу зэхызох, ӏубахъэм си цӏэр хелъэсэжыр. Лъэпкъ литературэм иужьрей илъэсхэм къыхэхъуа хэлъхьэныгъэ нэхъыщхьэхэм ящыщу сэ къызолъытэ Къармэ Асят и тхылъыщӏэ иджыблагъэ къыдэкӏар. Мыбы зэреджэр Адрыщӏ ныджэщ. Мыр езы усакӏуэмрэ мыбы къыдэкӏ мыду тхылъыр дунейм къытехьэнымкӏэ къыдэӏэпыкъуа, щӏэгъэкъуэн къыхуэхъуа цӏыхухэм егъэлеяуэ фӏыщӏэ ин сэ си щхьэкӏэ яхузощӏ. Ася усэ зэритхыр зыкъом щӏауэ сэ сощӏэ, сыщыгъуазэщ, ауэ Ася зейкӏ сэ сыусакӏуэщи, сэ стхыхьэр зэрыщыту ди тхылъ тедзапӏэхэми къыщыдэкӏын хуейти, ди журналхэм къытехуэн хуейти, мыдэкӏэ цӏыхухэм, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэм, университетым ещӏэн хуейти жиӏэу апхуэдэ си фӏэщ хъукъым апхуэдэ гукъэкӏ къудей абы ищӏауэ. Мыбы щыӏэщ зы тхылъ цӏыкӏу къыдагъэкӏри, Ауэдэу къыщытхуэкӏуэхи, сэ си тхылъыр модэ тхылъ къыдэзгъэкӏащи, школ программэм сыщӏыхэмыхьэр сыт, сыщӏимыхуэр сыт? Университетым щеджэ студентхэм сэ си лэжьыгъэхэр щӏамыджыр сыт, жаӏэу апхуэдэу къытхуэкӏуэи щыӏэщ. Пэжщ, сэ жысӏэкъым, псалъэм папщӏэ, Тевфик Фикрет зы усэ тхылъ цӏыкӏу закъуэ итхауэрати, Ауэ илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ итхат а зы усэ тхылъыр. Ауэ тырку поэзием, тырку литературэм и классикыу, и и бжьыпэр щызыӏыгъхэм ящыщ зыу нобэми апхуэдэу къокӏуэкӏ. Апхуэдэ зэчий, апхуэдэ зэфӏэкӏ, апхуэдэ талант цӏыхум къылъыкъуэкӏрэ апхуэдиз илъэскӏэ елэжьауэ зы тхылъ фӏэкӏа дунейм къытемыхьами, Ар къигъэлъэгъуа нэужь, дауи хуэфащэщ абы и лэжьыгъэхэм цӏыху сыт хуэдизкӏи нэхъыбэ щыгъуазэ щытынри. Фэрикӏ аращ Динэ фызыхуэлажьэри, Тхьэм абы фыхущӏигъэхьэ, Тхьэм абы ӏэижь фыхуищӏ. Иджы мы Ася дэнэ къикӏар, мыр къызыхэхъукӏар сыт? Мыпхуэдэ лэжьыгъэр дунейм къытехьэн щхьэкӏэ сыт мыбы япэ къихуэу къэхъуахэр жыӏэу ӏэмал имыӏэу литературэм елэжь щӏэныгъэлӏхэр дэ сэ си щхьэкӏэ сыкъапщӏым сэ согупсыс, литературэм елэжь щӏэныгъэлӏхэр абы дрогъуазэ, дыкӏэлъоплъ. Сэри пцӏы хэмылъу жысӏэнщи, бгъущӏ гъэхэм къыщӏэдзауэ Мы литературэм и зыужьыкӏэр, литературэм къыщыхъу ӏуэхугъуэхэм сыкӏэлъыплъу, нэхъ кууэ сыкӏэлъыплъу зэрыщӏэздзэ лъандэрэ нэхъ гу лъыстэу, мис мыпхуэдэ тхакӏуэхэм нэхъыбэу диӏарэт, е мис мыпхуэдэ усакӏуэ усэ итхыу ди литературэм лъэбакъуэщӏэ къыхичащи, мыр имыгъэтӏылъыжу, мыр ӏэщӏыб имыщӏыжу нэхъыбэрэ тхуэтхарэт жысӏэу щэху цӏыкӏуу сыкӏэлъыплъу, сыкӏэлъыплъу апхуэдэу цӏыху зыбжанэм я творчествэ жыхуэтӏэм, я къэгъэщӏыныгъэхэм сэ сыкӏэлъоплъ. Арикӏ субзыщӏкъым сэ жызоӏэ, псом япэу си жагъуэ зэрыхъущи, абыхэм ящыщу Махуэлӏ Нарзан и и усэхэм нэхъ щӏэщыгъуэ гуэрхэр хэслъагъуэу, лъэпкъым, усэ тхыкӏэм, абы и зыужьыныгъэм сэбэп хуэхъунухэр къыхилъхьэу зэрыщытым щхьэкӏэ, ари сыфӏэфӏу. Абы къыфӏэкӏмэ, мы Къармэ Асят и усэхэр япэу ӏуащхьэмахуэ журналым, Адыгэ псалъэ газетым къытехуэу зэрыхуежьэ лъандэрэ. абы и усэ къэгъэщӏыкӏэр, абы къигъэщӏ художественнэ дуней щӏэщыгъуэм, абы и бзэм, и псэлъэкӏэм, цӏыхухэм зэрызыхуигъазэм, ар и псэм щыщӏэр къызэриӏуэтэф образхэр, абы и къэгъэщӏыкӏэхэм сыдихьэхыу апхуэдэу йокӏуэкӏ. Апхуэдэу сэ иджырикӏ мы нэхъ щӏалэхэм, нэхъ ныбжьыщӏэхэм сакӏэлъоплъ, ятхыу лъэпкъыгъэм сыкъоджэ, сэ литературэм къыхэхъуэу, щӏэуэ къыхэхъуэ лъэпкъыгъэм, ар ди нэхъыжьхэм я ӏэдакъэщӏэкӏыу щытмэмикӏ, ди ныбжьыщӏэхэм, щӏалэгъуалэхэм псом хуэдэу нэхъ сызыгъэгуфӏэр ахэращи, абыхэм я лэжьыгъэ гуэру щытми, абыхэм соджэ. Ауэ къэслъыхъуу мыр фӏы хъуат е мыр ӏей хъуат жысӏэу Апхуэдэу зэхуэзгъазэу, апхуэдэу ущие есхьэлӏэу апхуэдэу сыщыткъым, ауэ езыхэм Хьэмыщэ мыр мыхуэдэу етхат е мыхуэдэу тщӏати, кхъыӏэ, тхуеплъыж е тхухэплъи, уи ӏуэху еплъыкӏэ уэ узэреплъыр къыджэӏэ жаӏэмэ, нэхъыжь чэнджэщ жыхуаӏэм хуэдэу си чэнджэщыр яжесӏэу, си чэнджэщыр есту, абы нэмыщӏкӏэ Мы лъэпкъ литературэм и зыужьыкӏэм, мыбы хабзэ щыувахэм, мис мыхьэр, мис мыхьэр модэу къыдокӏуэкӏри, мыхьэри мыр лъэпкъыр адрейхэм къыщхьэщызыгъэкӏ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу, мис мыхьэр ӏэщӏыб фымыщӏу хэфлъхьамэ, фи лэжьыгъэм хэфлъхьамэ, фи къэгъэщӏыныгъэм, литературэ къэгъэщӏыныгъэхэм мыхэр хэтамэ, сыт и лъэныкъуэкӏи нэхъыфӏт жысӏэу апхуэдэу садолажьэ. Асикӏ аращ. Сэ Ася Адыгэ псалъэм сыщыдэлэжьащ, абы лъандэрэ и усэхэми и тхыгъэхэми сыщыгъуазэщ. Езыри дыхьэшхыурэ куэдрэ къызжиӏэу щыта. Сэ редактор нэхъыщхьэм и къуэдзэу сылажьэурати, тхыгъэ къахьэм сыхэплъэжын хуейуэ, седжэжын хуейуэ ар си пщэ дэлъти, Жесӏэт, Ася, мыр уэ птхакъым. Мы тхыгъэм псэ хэткъым, мы тхыгъэр гъущэ хъуащ, мыр уэ е уегугъуакъым, е мы тхыгъэм зыгуэр зэран къыпхуэхъуащ, жысӏэти, ноби дыхьэшхыу къызжеӏэж. Ар жиӏа сатыр бжыгъэ гуэр мазэ къэсыхукӏэ телът дэ къалэну, апхуэдиз идгъэкъунуи, модрейхэм дей сеплъти, жиӏа, модрейхэм зэращӏым хуэдэу зэ сщӏын жысӏэри, апхуэдэу тхыгъэ нэсхьати, апхуэдэу сыкъэбубыдауэ щытащ, къызэптыжауэ щытащ, мы щӏэрыщӏэу тхы жыпӏэри къысхуэбдзыжауэ щытащ, жери, абы лъандэрэ сыт сымытхауэ щытмэмикӏ, ар уси ирехъу, ар очерк ирехъу, ар сабийхэм яхуэгъэза лэжьыгъэ ирехъуи, сэ Си псэм щыщ ӏыхьэ зыхэзмылъхьэ дунейм къытезгъэхьакъым, жери. Сэри си гуапэ дыдэ хъуащ апщыгъуэ еста ущием къедэӏуауэ зэрыщытам щхьэкӏэ. Нобэ сыкъыздэсым апхуэдэу сызэрылажьэ Хьэмыщэ. Итӏанэ, етӏуанэ чэнджэщуи къызжепӏауэ щыта, уи псэм, уи гумрэ уи псэмрэ къыпыкӏа, уи псэм къыбгъэдэкӏа псалъэм нэгъуэщӏ хуэмыгъэӏэбэж. Редактор нэгъуэщӏ хуэмыгъэӏэбэж. Пэжщ, литературэ журналхэр езы журнал къэсыхукӏэ езым я унэтӏыныгъэ яӏэщ. Сабийм хуэлажьэ, сабийм хуолажьэ, мыдэкӏэ балигъым хуэлажьэ, хуолажьэ. Итӏанэ мы жылагъуэ, политикэ ӏыхьэ къыхыхьа нэужькӏэмэ, а журналыр зейм и къыхуигъэув къалэнхэм щыщ Абыи утекӏыу уэ къыпхуамыдэнри хэлъщ, уэ абы зыгуэр хужыпӏэну е сэ сщӏэн нэгъуэщӏ кӏуэну. Хуиту уэ уи бзэр утӏыпщауэ ущымыпсэлъэфмэ, абы деж ухэмыхьэ. Ар поэзием къезэгъынукъым. Поэзием гъэпцӏагъи, поэзием нэгъуэщӏ нобэ модэу сщӏынщи, мобыхэм къызжаӏащи, абыхэм арэзы сщӏынщи, пщэдей сэ си гум илъыр, сэ си гум зыхуеӏэр къэсӏуэтэжынщ, абыкӏэ иризгъэкъужын жыпӏэу апхуэдэ джэгу мы поэзием хэлъ хъунукъым. Поэзиер псом хуэмыдэу лъэпкъым и псэм щыщщ. Мы псэ лъэпкъым и псэр къызэриӏуатэ псалъэ дахагъым уэ гъэпцӏагъэ гуэр хэплъхьэу щымымэ, занщӏэу ищӏэ къохъури цӏыхум я фӏэщ мыхъужу къэнэну. Ар абыи а хьэл быдэ ахэлъу абы нобэ къызэсым тетщ Къармэ Ася. Иджы Ася и дунейр гъэщӏэгъуэнщ, адрейхэм къыщхьэщокӏ. Псалъэм папщӏэ, тӏощӏ гъэхэм, икӏэхэм, щэщӏ гъэхэм дэ ди литературэ нобэ дызытет гъуэгур дытезышахэм, псалъэм папщӏэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий, Къылышбий Исмэхьил, Кӏуащ Бетӏал, мис ахэр къатщтэу щымымэ, нобэ дызэрыкӏуэ гъуэгум иджыпсту абыхэм ягъэтӏылъа хабзэм дытету докӏуэ. Ауэ нэгъуэщӏ гупышхуи щыта щыӏащ, псалъэм папщӏэ, дэ дызэрыкӏуэн хуейр мы Европэ, европей жыхуэтӏэр апхуэдэу абыхэм и гъуэгум нэмыщӏкӏэ дэ езыри мис мы къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэм щыӏэ лъэпкъхэм я усэ гъэпсыкӏэ, я художественнэ дуней лъагъукӏэ, я дуней къэӏуэтэкӏэ, мис абыхэми дытетын хуейщ, ахэри ӏэщӏыб тщӏынукъым жаӏэу, а Борыкъуей Тӏутӏэ сымэ къагъэуву щытахэр зыӏу. Ахэри къэдмылъытэу, ахэри абы дытемыту хъунукъым. Апхуэдэщ Дым Ӏэдэм, Цагъуэ Нурий сымэ, я Елбэрд Хьэсэн сымэ я художественнэ къэгъэщӏыныгъэхэри, абыхэм я дунейри. Иджы абдей къыщызогъажьэри, сэ мы Ася и усэхэм сыкъеджэурэ соплъ. Гъэщӏэгъуэн а Щоджэнцӏыкӏу Алий а и усэ гъэпсыкӏэхэр зыӏу, япэ дыдэу усэм зыузэщӏыныгъэ къыхилъхьахэр, абы инверсие жыхуэтӏэ усэ гъэпсыкӏэхэр, абы рифмэхэр, рифмэ зэгуэгъухэр къызэригъэсэбэпу щытар, ахэр гъэщӏэгъуэну, абы рифмэ ищӏхэм адэкӏэ Кӏуащ Бетӏал зригъэужьар, абы псалъэ къигъуэту щытахэр зыӏу, ар а псалъэхэр щӏэжьыуэ зэрищӏу щыта, усэм макъамэ къыщӏилъхьэу щыта зыӏу. Псалъэм папщӏэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и усэ гъэпсыкӏэм девгъэплъыт зыӏу. Махуэр уейщи жьы зэпихум, Хуарзэу уэс кърехьэкӏ, къуакӏи тафи къимыгъанэу джэбын хужьыр кърешэкӏ. Плъагъу абы зыӏу и усэр гъэтӏысау, щэху цӏыкӏуу зыӏу шэщӏау, макъ къыхэпӏиикӏ, къыхэджэлыкӏ щымыӏэу зэрыкӏуэр. Адэкӏэ кӏуэурэ Кӏуащ Бетӏал. Сфӏехь уи теплъэм си ни си пси, псыуэ хэт уещхьын, псыӏэрышэщ Миссисипи, уэркӏэ хуитщ кӏыхьын. Ауэ си ни си пи, Миссисипи, ахэр рифмэ пщӏын щхьэкӏэ, ахэр адыгэм усэ гъэпсыкӏэм къебгъэзэгъын щхьэкӏэ зыӏу дахэӏэ, гъэщӏэгъуэнӏэ. Апхуэдэ зэфӏэкӏ абыхьэ яӏа. Мыдэкӏэ зауэ нэужьым псом хуэмыдэу Кӏыщокъуэ Алим, Кӏуащ Бетӏалымкӏэ, Тхьэгъэзит Зубер, ахэр зы гупышхуэ, гупышхуэурэ зауэ нэужь лъэхъэнэм ди литературэм къыхыхьахэр зыӏу. Бещтокъуэ Хьэбас, адэкӏэ Гъубжокъуэ Лиуан, Кӏэщт Мухьэз, Къэжэр Петя, Къаргъэмэс Борис, мыхьэр моуэ зэрыбыну зыӏу гъэщӏэгъуэн литературэ, ди литературэм къыхыхьурэ ди литературэм псом хуэмыдэу лирикэм яӏэтауэ щытащ зыӏу. Иджы сыт къагъэнэжа мыбы, сыт къэнэжа иджы жыпӏэну зыӏу? Щыӏэм иджы мыбы нэгъуэщӏ щӏэуэ сыт къыхэплъхьэжын? Жытӏэу къакӏуэри Къармэ Асият къэунэхуа. Сэрыншэу упсэуфыну тхьэлъанэ пщӏащ. Уэрыншэу сымыпсэунти, зыщызнэжащ. Къуршитӏрэ зэхуэтӏуанэу зы ныджэм дитщ, ди лъапэхэр зыудын архъуанэм щоныж гъащӏитӏ. Зэдауэрэ зэдэхэщӏэжми, зэрыщӏкъым хуит. Зэрылӏрэ зызэхуалӏэжми, зыр зым хуимыт. Бзыщӏауэ зэрыгъэщӏасэу мэужьых вагъуитӏ. Зэплъэкӏрэ зэкӏэлъыхъуапсэу йолъэтыр пситӏ. Уэрыншэти, сыӏэщӏ джафэт, си щхьэцыр уэсщ. Сэрыншэмэ, уӏэгу нэщӏти, уи жьакӏэр сытхъущ. Кӏыщокъуэ Алим и рифмэми хуэдэкъым, Кӏуащ Бетӏал и рифмэми хуэдэкъым, Щоджэнцӏыкӏу Алиикӏ хуэдэкъым. Мыбы езым къигъэщӏыжа жысӏэу езым и дуней, езым и псалъэхэр, езыр зыхэпсэукӏ дунейр, абы къигъэщӏ псэукӏэр, абы а псэукӏэм езыр къэзыухъуреихьыр, къыдэпсэухэр. Фӏыуэ къэзылъагъухэр, и адэшхуэ и анэшхуэр, и адэ и анэр, къыдалъхуахэр, къыщалъхуа къуажэжьыр, цӏыхур къызыхэхъукӏ, къызыхэпсэукӏ, ишх ерыскъым деж къыщыщӏэдзауэ адыгэр адыгэ зыщӏыр къэпщӏэну зыхуей дэтхэнэ зыми мис мы Къармэ Асият и Адрыщӏ ныджэ усэ тхылъым ӏэмал имыӏэу къеджэну сэ къыхузоджэ. Нтӏэ сыт иджы мыбы и дунейр? Лирикэм сыт мыбы къэнэжар мыбыхэм жамыӏауэ? Егъэлеяуэ лирикэм цӏыхуитӏым Езы цӏыхум и псэм щыщӏэр дзыхь зыхуищӏ гъунэгъу дыдэу къилъытэ фӏэкӏа жримыӏэф икӏи жиӏэн хуэмей псалъэхэр адрейм къытщхьэщыкӏыу Къармэ Ася къытхуиӏуэтэфа, мыр тегушхуэфа. Сэ зы щӏалэ цӏыкӏу студенту сиӏэщ, усэ етх. Абыи Аси ар хуэсӏуэтэжати, езыри дыхьэшхыу къызжиӏа, сэри ауэдэу ауэдэ ауэдэ хъыбар сиӏэщ, жиӏэри. Нтӏэ, щӏалэ цӏыкӏум илъэс тӏощӏ фӏэкӏа мыхъуа щӏалэм сыт-тӏэ и уэ жысӏащ, жыпӏэн хуей нэбгъэсыӏым, уи гурыщӏэр утӏыпщын хуей. Лирикэ, лирикэ зыщӏыр ар нэмыжыӏысауэ, абы ухунэмысауэ, жыпӏэну ухуейуэ, арщхьэкӏэ зыгуэр щхьэкӏэ къэбгъанэу, укъызэплъэкӏыжу, апхуэдэу щыткъым, уэ усакӏуэ, мыр умыутӏыпщу щымымэ, фэрыщӏ хъунущ уи усэм, уэ жыпӏэр, псалъэр цӏыхум зыхэщӏэнукъым, жысӏэти. Хьэмыщэ жиӏа сэ стхы лъапӏыгъэм ди дадэ къоджэ, жиӏэри. Хэт къемыджэми, усакӏуэм и гурыщӏэм, адэ и гурыщӏэ дыдэм щигъэтӏылъар, и гупсысэм щызригъэзахуэу мис абы щызэтрилъхьэм, щызэтрилъхьэм, щызэтрилъхьэурэ абы из хъуар зырызыхыурэ кърихыжын хуей. Ар къипхыжын щхьэкӏэ ар къуезыгъэхын щхьэусыгъуэ хуей. Ар къуезыгъэхын щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр лъагъуныгъэщ. Ар зыхуэпщӏыр, зыхуэпщӏ псалъэм папщӏэ бзылъхугъэмрэ цӏыхухъумрэ я зэхуаку къыдэхъуэ щытыкӏэр, мис а псалъэ гъэхьэзырам, гъэтӏыгъуамкӏэ ар къызэӏупхын хуейщ. Ар апхуэдизкӏэ псалъэ хэщыпыхьауэ щытщи, ар тӏэкӏуи ӏэнкун укъещӏ, жысӏэрэ сакъыгурымыӏуэмэ, жысӏэрэ сызыхамыщӏыкӏмэ, жысӏэрэ ауан сыкъащӏыжмэ. Ауэ Къармэ Ася и закъуэщ абы тегушхуар. Абы дызэреджэр Мы лъагъуныгъэ лирикэ, лъагъуныгъэ лирикэм абы и абы и зы ӏыхьэ хуэдэу щыт лирикэ лӏэужьыгъуэ ӏэджэ мэхъу, ар жыдоӏуэ дэ зыӏуа граждан лирикэр, ар социальнэ, цӏыхубэм хуэгъэза лирикэ, ар лӏэужьыгъуэ куэд, а лъагъуныгъэ лирикэ, а лъагъуныгъэ лирикэм и зы ӏыхьэу аргуэру щӏэуэ абы а интимные, мис апхуэдэ цӏыхум я зэхущытыкӏэм и гъунэгъу ӏейуэ зэхущыт цӏыхум, мыр ӏэмал имыӏэу щытыраӏым цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я закъуэу, мыр и анэм хуэгъэзауэ жиӏэр, мыбы и адэм мыбы хуэгъэзауэ жиӏэр, и адэшхуэм мыбы хуэгъэзауэ Къармэ Ася хуитх усэхэм жиӏэр. Ар сэ дэтхэнэ зыри абы тегушхуэу апхуэдэ хужыӏэнукъым. Анэ къудейм бгъэдэуву ар апхуэдэу псоми фӏыуэ долъагъу, хэт зымылъагъур? Псоми фӏыуэ долъагъу, ди адэ нэхъ губзыгъэ дыдэу, ди анэ нэхъ ӏущ дыдэу, ди адэшхуэхэм хуэдэ мы дунейм темыту ауэдэу къызэрытхущытыр къызэрытщыхъури. Ауэ ар жызыӏэфыр. Сэ жысӏэну хъуар, сэ схужымыӏэу псалъэ сымыгъуэтар, мис мы Къармэ ӏэсэ жиӏа жиӏэу, мис апхуэдэу дытрегъэӏэбэ. Ауэ нэхъыщхьэр мыбы къыхилъхьар, мис мы интимнэ лирикэ жыхуэтӏэр, мыр цӏыхуитӏым я зэхуаку дэкӏ, дэмыкӏ я зэхуаку дэлъ ӏэфӏагъэр, лъагъуныгъэр, псалъэ дахэхэр. Ауэ ар къыщӏидзэ. Девгъэплъыт мыбы къызэрыщӏидзэр зыӏуэм. Тӏури зэрытошэ лэгъупыкъум. Тӏуми зыхуагъэшыр зы уэрэдщ. Тӏури зылыпщӏар зы вагъуэ хъуаскӏэщ, тӏуми я уэхътыр зы вагъуэижщ. Мис апхуэдэу а а цӏыхуитӏыр зы гъуэгум зэрытохьэ, зы гъуэгум зыдытохьэ, я псэр зэгуэгъу, зэкӏэрыпщӏа мэхъу. Ауэ мыр ди жагъуэ зэрыхъущи, лъагъуныгъэри зэпыу имыӏэу гъащӏэ лъагъуныгъэ защӏэу зэхэлъкъым. А ӏэфӏыр зэрыщыӏэ дыдэм хуэдэу цӏыхур ӏэфӏ защӏэкӏэ псэуфынукъым. А ӏэфӏыр зэришхыну игу къызэрыкӏым хуэдэу а шыугъэ тӏэкӏурикӏ, а фӏэӏугъэ тӏэкӏури, а дыдж тӏэкӏуми зыӏуэ. Ар ауэ сытми Нало Заур жиӏакъым, дыджым и ӏэфӏыгъэ жиӏэри. Дыджми ӏэфӏ хэлъурэ жиӏэу дыкъигъаскӏэу къызэрыщӏэкӏымкӏэ хэлъщ. Ар ар гъащӏэ зыщӏыжыр псори я зэхыхьэжа нэужь гъащӏэ зыщӏыжыр а псори уеплъын хуей. Нобэ ӏэфӏыгъэкӏэ гъэнщӏамкӏэ пщэдей абы нэгъуэщӏ зыгуэру зихъуэжын хуей, нэгъуэщӏ къыхыхьэн хуей. Иджы апхуэдэм деж гъэщӏэгъуэну мыбы и усэхэм ящыщ иджыри зы сыкъыфхуеджэну сыхуейт, псалъэм папщӏэ, а цӏыхуитӏым. А фӏыуэ зэрылъагъуаитӏым зи псэхэр гъунэгъу зыхуэхъуа, гуэгъу зыхуэхъуа цӏыхум хуэгъэзауэ, а тӏум я зэхуакум къыщыхъу дунейр. Мыбы Агънокъуэ Лашэ зэрыжиӏащи, мыр хэмыту гъащӏэ зэрыщымыӏэр ехьэкӏ хэмылъу мыбы къызэрыджиӏэр. Сымыгъыу стха усэр бзабзэкъым. Макъамэр куущ, куущыпощӏыкӏ. Уэрыншэу зы гъатхи схуэгъагъэркъым. Гулъ цӏынэхэр уаем песыкӏ. Гъатхэншэу стха усэхэр дахэкъым. Дэнлъэчыр зи лъахъэу пелъэф. Усэншэу си псысэхэр хъуапсэркъым. Куэнсапӏэрэ кхъапӏэу щӏолъэлъ. Псынэпсу си псынэри жабзэкъым. Нэджыджым уафэпсэ хэмыф, уэрыншэм си дыгъэри псыпсыркъым, бзий хъуаскӏэм кӏэгъуасэ схупеху. Ауэрэ, гъащӏэр гъащӏэкъым, уэ ухэмытмэ, гъащӏэм и ӏэфӏагъыр уэращ. Ауэ зэрыжысӏащи, Псорикӏ апхуэдэу зэгъусэу, гъащӏэр апхуэдэу гуфӏэгъуэрэ апхуэдэ нэгъуэщӏ пшагъуэ къытримыхьэу, нэгъуэщӏ яку а ӏэфӏагъыр езыгъэкӏуэтэкӏын къыдэмыхьу щытамэ, а ӏэфӏагъыр зиӏыс, а пфӏэкӏуэд ӏэфӏагъыр зиӏысри ари къэпщӏэнутэкъым. Нтӏэ сыт тӏасэ, жиӏэ. Мыбы и бзэр апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэнщи, инверсиер Щоджэнцӏыкӏу Алий ди усэ гъэпсыкӏэм къыхилъхьамэ, Кӏуащ Бетӏал и усэр зыщӏэжьыу, зыщӏэпщӏыпщӏу ищӏамэ, гъэщӏэгъуэну игъащӏэкӏэ хуэзгъэфэщэнтэкъым сэ междометиер рифмэ пщӏырэ усэр абыкӏэ зыӏэу жьгъыжьгъ пхуэщӏыну зыӏэу. Апхуэдэ зэфӏэкӏ мыбы и усэ куэдым ауэдэ щыфлъагъунухэщ. Фыкъэдаӏуэт, нэщэнэ, мыуэдэ нэщэнэ щыӏуи си фӏэщ хъуакъым усэм сыкъеджэхукӏэ, ауэ усэ дахэ дыдэ. Щэнейрэ лъэгухэр кӏэлъыслъэсри, нэщэнэ ӏущыр си фӏэщ сщӏат. Нэхъ дзыхь зыхуэсщӏхэр зэхуэсшэсри, сыпхуэмеижу яжесӏат. Къэзгъэгугъат, сыкӏэлъыджэнкъым. Бжэм къытеуӏуэм, дэгу сыхъунщ. Сыӏущӏэ пщӏонди сыӏуплъэнкъым, хьэфиз пэлъыту сыблэкӏынщ. Щэнейрэ лъэгухэр пкӏэлъыстхьэщӏу си фӏэщ сщӏыфа нэщэнэр цӏырхъ. Сыт блэ ӏущ щтауэ ныщӏэсшэщӏыр, бжэщхьэӏумкӏэ къиӏукӏмэ, цырхъ. Мыбы жиӏа къудейр а междометиехэр цӏырхъти, цырхъти жыхуиӏар зэрызигъэкӏуаракъым нэхъыщхьэр. Нэхъыщхьэр апхуэдизкӏэ бзылъхугъэм фӏыуэ илъэгъуар зыгуэркӏэ итӏани зы сыпыкӏынщ, и жагъуэ къищӏащи, зыхуэзгъэшэчынщ, сытекӏуэнщ сэ а гурыщӏэм, жиӏэу щыхуежьэм деж бзылъхугъэм и гурыщӏэ зэрымыкӏуэдыр, и ӏэфӏагъыр, а лъагъуныгъэ ищӏар адэ и гущӏэм итӏысхьауэ зэрисыр. Мы усэмкӏэ къеӏуатэ художественнэ образ дахащэ, нэщэнэр художественнэ образ дахащэ ищӏа. Щэнейрэ унэ лъэгур жаӏэ пкӏэлъыстхьэщӏыщ, мамэ, ауэдэ щыӏэщ, абыкӏэ сыпыкӏауэ, абдей щызухауэ, дяпэкӏэ уи гугъу сымыщӏыжыну, си гугъу къозмыгъэщӏыжыну, абдей щызухыншэу тхьэ сӏуа пэтрэ, жи. Итӏани хэт, жи, бжэщхьэӏукӏэ цырхъ жиӏамэ, жи, занщӏэу жиӏэу, мыхуэдэу зыщӏэсшэщӏыр сыт? Лъагъуныгъэм и къэӏуэтэкӏэ дахэ. Зыми жимыӏауэ, зымикӏ ди литературэм иджыри къэсыхункӏэ къыхиплъхьауэ. Лъагъуныгъэм тетхыхьари, цӏыху зэхущытыкӏэм тетхыхьари, а зи гугъу тщӏахэм егъэлеяуэ куэд мэхъу, егъэлеяуэ зэщхьэкъым, егъэлеяуэ дахэщ, ауэ зыми емыщхь и псалъэ, и жыӏэкӏэ ар дыдэ къриӏуэтэну Къармэ Ася къигъуэтыжа. Ауэ нетӏэ зэрыжысӏащи, гъащӏэр апхуэдэ защӏэу екӏуэкӏкъым. Арикӏ езым блащхъуэ фӏищащ и усэм. Ар дыгъуасэ уэ мы дунейм ар умылъагъуу, дунейм ар зыхыумыхыу, мы дунейм утемытыфыну къыпщыхъуу щытар нобэ уже блащхъуэ пхущӏэкӏыжынкӏэ мэхъу. Девгъэплъыт ар Къармэ Ася къызэриӏуатэ. Уощӏэж ар фӏыуэ, мэкъуауэгъуэу къуейщӏейм зы блащхъуэ къысхуэпхьат, зысхузэфӏишрэ зишыхьыжу сыпцӏащхъуэкӏийуэ сыкъэскӏат. Нэцӏыщхъухэр ӏэджэрэ си пщӏыхьхэм псэр ягъэтхытхыу къысфӏыхэплът, нэщэнэ гуэрми ар хуэдмыхьу дигу къыщыкӏыжым, дыдыхьэшхт. Жэщ щакӏуэу гъэхэм уакъыхокӏри, лӏы фӏыцӏэ жьакӏуэу укъысхуохьэ, си псэр си псысэм узогъэщхьри, сыгуфӏэу бжэхэр зэӏузохыр. Пхуэсщӏауэ дзыхь сыщыхутыкъуэм, уи бгъэгущталъэ зэщӏыбох, умыгушыӏэ, умыджэгуу блащхъуэ ӏэрамэ къызэкъуох. Мытхытх си щӏыфэр, си фэр пыкӏкъым, къызгурыӏуат, къэсцӏыхужат, а блащхъуэ егъум и нэцӏыщхъухэр уи нэвагъуитӏу къысӏуплъат. Иджыри къэс сэ нетӏэ зэрыжысӏащи, ди тхакӏуэхэми усакӏуэхэми я лэжьыгъэхэм соджэ, сыкӏэлъоплъри, псом хуэмыдэу мы ди бзылъхугъэ цӏыкӏухэм зыӏу, ди цӏыхубз поэзие жыхуэтӏэ зыӏу, женская поэзие урысым жеӏэ, ар нэхъ щабэу, нэхъ дахэу, нэхъ шэщӏауэ, гурыщӏэр щынэхъыбэу апхуэдэхэм сакӏэлъоплъри. Сэ абыхэм иджыри яхэслъэгъуакъым мыпхуэдэ образ къэгъэщӏыкӏэ. Егъэлеяуэ дахэу мыр зи зигурэ зи щхьэрэ зэтелъу, зи бзэрэ зи къэӏуэтэкӏэрэ иӏэу ди литературэм къыхыхьа бзылъхугъэ цӏыкӏу Къармэ Ася си гуапэщ дяпэкӏи дигъэгуфӏэну, дяпэкӏи и ӏуэху дэкӏыу, езым къызыгурыӏуэ тхылъеджэ ӏущрэ мы и усэхэм хуэдэу езым псэкӏэ пэгъунэгъу цӏыхурэ куэду иӏэу тхуэпсэуну. Уи псэ щыжысӏэм, си псэ тежыпӏэурэ, псэщӏэкӏуэ кӏапэ дызэришай. Ущызгъэгушхуэм укъыстегушхуэурэ алмэсты мажьэм улъэӏусай. Си щӏыӏу бгырыпхыр зыщыщӏэзгъэхуми, бынжащхьэ къафэ пхуэзмыгъэджэгут. Къысщыпхыфами куэншыбэ ӏузэ, зыпхуэзмыгъэщхъыурэ дызэпэджэгут. Алъпыш пщӏэгъуалэ узгъэшэсамэ, зэдыдищэхущи, умыперсей. Къашэ щыхьэти, къащтэ уи сэшхуэ. Зэпэтшэчынукъым уэуей сэсей. Уощӏэ фӏы дыдэу сызэрыудыр. Зыр къысхуепхьэхмэ, блыр къысфӏокӏэж. Уощӏэ фӏы дыдэу узыхуэзгъадэр. ӏуплъэгъуэ закъуэкӏэ сыноӏэзэнщ.